كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى، باب ظرف الزمان وظرف المكان аьлла. Заманна а, меттигна а тӀенисвеш волу дакъанаш дуьйцур ду вай. ТӀаккха вай насб даран, шен насб хуьлуш долу дакъанаш дуьйцуш дара вай. ТӀаккха мафӀул бихӀи дийцина вай, мафӀул мутлакъ дийцина вай, тӀаккха аль-масдар олуш долу. ХӀинца аль-мафӀулу фихӀи дуьйцуш ду вай. Кхунах мафӀул фихӀи олу. ТӀаккха кхузахь باب ظرف الزمان وظرف المكان аьлла далийна, иштта олу, иштта аль-мафӀулу фихӀи олу цунах. ТӀаккха кхузахь тӀенисдеш дерг хӀун ду? Заманна а тӀенисво цо, ханна а, меттигна а тӀенисво цо. ХӀинца боху цо, ظرف الزمان, зарф заман, зарф заман бохург хӀун ду? هي, иза هو, то есть иза اسم الزمان. Заманан тӀенисвеш исм ю иза. То есть глагол яц, хьарф а яц, исм ю. ТӀаккха муха хуьлу ши тӀехь и? Шена рафӀ долуш хуьлу те, я жазм долуш хуьлу те, я жарр долуш хуьлу те, я рафӀ долуш хуьлу те иза? АхӀа, المنصوب, насб долуш хуьлу. بتقدير في, في хьарф хьалха дилла лара йиш йолуш. نحو, масалан, اليوم санна. Тахана. Масалан, ахь олу: زرت اليوم المسجد. Тахана маьждиге вахара со. زرت اليوم المسجد. То есть زرت اليوم مسجدا. مسجدا, масалан. ДӀаязйо и масал. زرت اليوم، اليوم، زرت اليوم المسجد مثلا. المسجد. ХӀинца хьовса вай. زرت. Ас, то есть я посетил сегодня мечеть. زرت اليوم المسجد. زرت фиӀл фаӀил вай. اليوم. ХӀара вай тахана юьйцуш йолу правило ю-кх вай. Цундела кхузахь го вай насб дина. Цо элира-кх: ظرف زمان, ظرف زمان иза اسم الزمان المنصوب аьлла. Шен насб дина йолуш йолу исм заман ю иза. بتقدير في, في лара йиш ю цигахь. То есть вай ала йиш яра, хӀинца хӀокху метта юкъе иштта في дилла йиш яра-кх вай. Хазам ца диллира, бакъдерг дийцича. في дилла йиш яра вай. زرت في اليوم المسجد ала йиш яра вай. Кхуза и лара йиш яра вай. ТӀаккха иштта في эцу юкъе дилла йиш яра вай. Цундела боху цо في лоруш ду цигахь. زرت في اليوم المسجد. Сегодня я посетил мечеть. Я посетил сегодня мечеть. ТӀаккха хӀинца في, хӀинца ма-дарра цунна маьӀна даьккхича муха хуьлу иза? زرت في اليوم. Ас зерат дира, со вахара хӀокху дийнахь чохь, аьлла дуй, чохь маьждиге. Ну, и في цигахь дӀадуьллуш дац. И في дӀадиллича, في اليوم аьлла касра хир дара цигахь. Ну, лерина ду и цигахь. ДӀадиллина дац, лерина ду. Цундела и лерина долан дела дӀадиллина ца хуьлу иза. Иштта доцуш хуьлу иза. Цигахь дан а доцуш, زرت اليوم аьлла. Цундела хӀинца اليوم бохуш дерг заман тӀе нисвеш ду вай. Цунна насб дина вай. في шена хьалхахь лара йиш йолуш а ду цигахь. زرت في اليوم المسجد аьлча нийса хуьлу, нийса хуьлу. ТӀаккха цунах зарф заман олу. Ца иштта муьлхха заман тӀе нисвеш йолу, цунах изза олу. Масалан, اليوم тахана санна, والليلة, хӀинца масалш дара-кх цо даккхош дерг, исм заман муьлха ю, اليوم тахана, والليلة, лайла иза буьйса ю, ليلة. ТӀаккха غدوة Ӏуьйре санна, غدوة олу, غدوة олу, шиъ а олуш ду. ТӀаккха غدوة Ӏуьйре ю, хьалхе, раннее утро. ТӀаккха بكرة, بكرة олу, масалан, ахь олу: ذهبت بكرة إلى المسجد. Со вахара Ӏуьйранна маьждиге. Ткъа بكرة бохуш дерг иза غدوة санна я غدوة санна ду, раннее утро, рассвет. سحرا, سحرا иза Ӏуьйкъа хан ю. غدا кхане ю. Масалан, ахь олу: أذهب غدا إلى السوق. Со гӀур ву кхана маьждиге, базар. Ахь ца олу أذهب غدٌ, غدٍ ца олу, غدًا насбанца. ХӀунда? ХӀунда аьлча исм заман йолун дела, шена хьалхахьа في дилла йиш йолуш, лара дӀаязда а, лара йиш йолуш. عتمة аьлча, عتمة буьйса ю. صباحا Ӏуьйре ю, مساء суьйре ю, أبدا даим, أمدا я хан, حينا наггахь. Масалан, ахь олу: أذهب إلى المدرسة حينا بعد حين аьлла. Маьждиге, школе воьду со, тӀаккха цхьацца хенахь, то есть время от времени. Олий иза. ТӀаккха حينا бохург наггахь бохуш санна, иштта ала йиш ю. وما أشبه ذلك и тому подобное. ТӀаккха цунах тера йолуш йолу, кхин йолуш йолу исмнаш а. ХӀорш уьш ша заман тӀе нисвеш ду. Масала, استيقظت صباحا, со самавелира Ӏуьйранна. صباحا бохуш дерг исм заман ю вай, мансуб йолуш. Грамматически цуьнан разбор ечу хенахь олу вай. استيقظت, со самавелира, фиӀл фаӀил ю. صباحا, иза мафӀул фихӀи ю. مفعول فيه منصوب. МафӀул фихӀи олийла я зарф заман олийла, шиъ а мегаш ду. Ахь ца олу استيقظت صباحٌ я صباحٍ, صباحا олу. ХӀунда? ХӀунда аьлча мансуб, исм заман мансуб ю иза. ТӀаккха и цуьнан хьукм ду. في хьалхахь лара йиш ю цуьнан. في аьлла долуш хьарф джарра дилла йиш ю цуьнан. И في хьалха дилла йиш йоцуш ерг, цунах уже зарф заман ца хуьлу. Масалан, اليوم جميل аьлла. Тахана хаза ду, масалан. Или اليوم, тӀаккха يوم جميل. ХӀара де, де хаза ду аьлла. Цигахь في хьалха ца догӀу, цундела иза зарф заман ца хуьлу. ТӀаккха мубтада хабар хуьлу. Зарф макан, и хӀун ю те? Иза هو اسم المكان المنصوب. Меттиган тӀе нисвеш, шен насб хилла йолуш йолу исм макан ю иза меттиган тӀе нисвеш. المنصوب, шен насб хилла. بتقدير في, то же самое, في лара йиш йолуш. نحو, ахь олу أمام, хьалха. ТӀаккха ахь олу وقفت أمام البيت. Со сецара хӀусам хьалхахь. Ахь ца олу وقفت أمامُ, ца олу ахь. وقفت أمامِ, ца олу ахь. وقفت أمام البيت олу ахь. وخلف, خلف бохург тӀехьа, сзади. Масалан, نمت خلف الحائط. Пен тӀехьа дӀавижара со, масалан. ТӀаккха قدام, قدام бохург хьалха боху маьӀна ду. ТӀаккха وقفت قدام المدرسة. وراء бохург тӀехьа бохург ду, тӀехьа. وراء, масалан, ахь олу ذهبت, со вахара, масалан, или, نعم, ذهبت وراء الجيش, эскар тӀехьа вахара со. فوق, цхьана хӀуманна тӀехь хилар. الكتاب فوق المكتبة. ТӀаккха الكتاب فوق الطاولة. Книга стол тӀехь ю. Книга, иза письменный стол тӀехь ю. Фавкъа олу, фавкъи ца олу, фавкъу ца олу, хӀунда исм маканна иза фавкъа аьлла насб дина хила езаш ю, фатхьаца. Тахьта бохург кӀелахь, масала, аль-къиттату, цициг, тахьта ат-тавилати, стол кӀелахь ду. Тахьтал курсийи, я гӀанта бухахь ду. Тахьти, тахьти ца олу, тахьту ца олу, тахьта. ХӀунда эли вай? Меттиган тӀе нисвеш долун дела иза. Ӏинда меттиган тӀе нисвеш ду у, цхьана гергахь хилар. Масалан, кунту Ӏинда ат-табиби, я был у врача. Со лор волчохь вара. Мичахь вара? Лор волчохь. И лор волуш волу меттиг цунна тӀе нисвеш далийна. Цундела кунту Ӏинду ца олу. МаӀа зарф макан лоруш ю. Изаа зарф макан лоруш ю. Хьизаа зарф макан лоруш ю. Тилкъаа зарф макан лоруш ю. Самма, то маьӀнаш да, ю маӀа цхьаьна хилар гойтуш ду. Изаа бохург дуьхьал боху маьӀна ду. Хьалхахь боху маьӀна ду, дуьхьал боху маьӀна ду. ТӀаккха напротив цхьана хӀуманна. Хьизаа бохург то же самое. ТӀаккха رفع النبي صلى الله عليه وسلم, элчано ядайхи, шен ши куьг хьалаайдира, حذاء منكبيه. То есть нийсса белшан дуьхьал долуш. Хьизаа аьлла. Хьизаа бохург нийсса дуьхьал. Тилкъаа бохург напротив. Иза иштта ду. Самма бохург там. ТӀаккха хӀуна бохург кхузахь. وما أشبه ذلك, иштта церах тернаг и тому подобное. Церан хьукм хӀун ду? Церан хьукма насб дар ду-кх. Фи хьалхахь диллора вайна цигахь, фи лариш элира-кх цо, битакъдир, то есть леррина фи долуш. Ахьа олу, масалан, وقفت أمام البيت. Со сецар маьждиг я хӀусам хьалхахь аьлла. Фи ала йиш ю хьан цигахь. ТӀаккха وقفت في مكان البيت, или وقفت في مكان البيت. ТӀаккха маьждиг, хӀусам хьалхахь йолчу меттехь сецира со аьлла. И фи цига лариш йолун дела, амама, халфа, къуддама бохучохь, цигахь и леррина фи долуша, оккха исм заманехь санна, иштта леррина ду цигахь, иза дӀадиллина доцуш. ДӀадиллина далахьара ма, тӀаккха джар хир дара цигахь. И фи вай лара йиш ца хилчи, тӀаккха зарф макан хир яц иза. ТӀаккха я мубтада хир ду иза, я хабар хир ду иза, предложение даре хьаьжжина хир ду-кх. Цу тӀехь кхачам бой. والحمد لله رب العالمين.